Minu nimi on Kristel ja mina olen raamatukoguhoidja Tallinna Keskraamatukogus. Täna alustame toreda uue suvesaatega Raamatu suve rännakud. Meie esimene rännak viib meid Tallinna loomaeda. Läki! Tallinna loomaias elab kolm Aafrika savanni elevanti. Nende nimed on Karl, Dry ja Fien. Sellest raamatust, mis minu käes on, pealkirjaks Through the Animal Kingdom ehk läbi loomariigi, õpime me nende loomade kohta palju huvitavaid fakte. Raamatust õpime näiteks seda, et emane elevant on peaaegu 2 aastat tiine, enne kui sünnib väike beebielevant. Kui te teate, siis inimesed ootavad oma beebit 9 kuud. See tähendab, et ema elevandil on beebi kõhus pea rohkem kui 2 korda kauem. Veel õpime raamatust seda, et elevant võib päevas juua kuni 200 liitrit vett. Kujutage nüüd ette, ühes veepudelis on 1 liiter vett. Elevant võib selliseid pudeleid päevas juua 200 tükki. Veel õpime seda, et elevandi lont on nii tugev, et ta võib sellega tõsta suuri ja raskeid puupalke. Aga samas on see lont nii õrn ja nii osav, et ta võib sellega tõsta väikeseid puupulgakesi ilma, et ta neid katki teeks. Tallinna loomaaia kodulehelt õpime aga ka seda, et elevant on maailma suurim maismaa loom. Väike elevandi beebi on sündides juba 100 kilo raske. Veel õpime maailma looduse fondi veebilehelt, et elevandid on kahjuks ohustatud liik. See tähendab seda, et nemad võivad maailmast otsa lõppeda. Ja neid ohustab peamiselt see, et neid kütitakse näiteks nende suurte kihvade pärast ja samuti ka see, et hävitatakse nende elupaikasid. Elevandid on tegelasteks ka paljudes toredates lasteraamatutes. Näiteks on minul siin üks e-raamat nimega Üks ja ainus Ivan. Selle raamatu peategelane Ivan on gorilla, aga tema kohtub väikese elevandi beebi Ruubiga, kes muudab tema elu pöördumatult. Selle toreda raamatu on kirjutanud Catherine Applegate ja seda saate te laenata näiteks meie e-raamatukogust ellu. Aga kes on harjunud lugema paperraamatuid, saab selle raamatuga ka meie raamatukogudest. Tallinna loomaaias elavad Aasia ehk India lõvid. Sellest toredast loomade entsüklopeediast õpime lõvide kohta palju huvitavaid asju. Näiteks, te ju teate, et enamik kaslasi vahel möirgavad, aga kõige valjem möire on kindlasti lõvil. Seda võib kuulda kuni 8 kilomeetri kaugusele. Lisaks sellele meeldib lõvidele väga magada. Nad võivad päevas magada kuni 19 tundi. Londoni zooloogia ühingu veebilehelt saame veel teada, et lisaks Aasia lõvidele on maailmas ka Aafrika lõvid. Kuidas neid omavahel eristada? Näiteks selle järgi, et India ehk Aasia lõvid on tavaliselt väiksemad ja lisaks sellele jookseb neil mööda kõhtu selline rippuv volt, mida Aafrika lõvidel ei ole. Nii nagu elevandidki on kahjuks ka Aasia lõvid ohustatud liik. Ja neid ohustavad nii elupaikade kadumine, küttimine kui ka näiteks loodusõnnetused. Ka lõvid võivad olla erinevates raamatutes tegelasteks. Näiteks minul on siin käes raamat Korsika, muinasjutud ja muistendid, mille leiab meie e-raamatukogust ellu või ka näiteks meie raamatukogudest. Selle raamatu sees on üks muinasjut, mille pealkirjaks on Eesel ja lõvi. Selles muinasjutus kohtuvadki Eesel ja lõvi ning Eesel avaldab oma kõva möiratusega ja paljude muude huvitavate oskustega lõvile nii palju muljet, et lõpuks otsustavad lõvid, et Eesel võib koos nendega elada. Seda muinasjutu palju teisi huvitavaid looma muinasjutte saate lugedagi raamatust Korsika muinasjutud ja muistendid. Raamatust Ice ehk jää saame teada palju huvitavaid asju jääkarude kohta. Näiteks, kas teie teadsite, et jääkaru nahk on tegelikult musta värvi? Ja kuulsid õigesti. Seda naha värvi näeb tema nina järgi.
tema karvastik on tegelikult läbipaistmatu ja ilma värvita. Need on sees tühjad torud, mis toovad päikese valguse musta naha lähedale ja must nahk omastab päikese valgust ning soojust paremini kui valge nahk. Sellepärast ongi oluline, et jääkaru nahk oleks musta värvi. Veel saame teada, et jääkaru on maailma suurim maismaa kiskja. Ja kas te teadsite, miks jääkarudel on pisikesed kõrvad võrreldes teiste karudega? Sellepärast, et siis kaotavad nad vähem soojust. Maailma looduse fondi veebilehelt saame teada, et jääkaru on ohualdis liik. Neid ohustab kõige enam kliima soojenemine ja Arktika mere jää sulamine. Jääkarud kasutavad jääd jahtimiseks, sest et ujudes liikumine kulutab palju rohkem energiat. Kui praegune trend jätkub ja kliima soojeneb edasi, siis võivad tulevikus olla Arktikas täiesti jäävabad suved ja see tähendab, et jääkaru jääb nälga. Varem ka minevikus on kliima maakeral muutunud, aga mitte kunagi nii kiiresti ja evolutsioon ei jõua lihtsalt järele. Kui praegu jääkarud välja surevad, siis lõplikult, mitte miski neid enam ei asenda. Juba praegu ennustatakse, et aastaks 2050 on maailmas alles ainult veerand nendest jääkarudest, kes on elus täna. Heljo Mänd on kirjutanud jääkaru kohta toreda luuletuse, mille leiab raamatust Piller Pall. Ja see luuletus kõlab nii. Üks karu on, kes kunagi ei maga talve und. Ta elab põhjas, Arktikas, kesk valget igilund. Päev läbi ta käib lume sees ja limpsib külma jääd, siis supleb külmas merevees, end haigeks, sest ei jää. Ta magab seal, kus tuju on, ei ole koobastal. Jääb haigeks ta just lõunamaal, just sooja päikse all. Minul oli täna väga põnev käia raamatusuve rännakul Tallinna loomaaias. Ma loodan, et liitute ka minuga järgmine kord. Tšauki!